Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki yayınımızda Qırımtatar Milliy Meclis azası Riza Ğaşevkiyevnen beraber soñki aktual adiselerni muzakere etmege planlaştırdıq. Riza ağa bizni eşite. Riza ağa, selâm aleyküm, merabañız. Aleyküm selâm. Sağ oluñız. Hayırlı künler olsun. Hayırlı künler, çoq sağ oluñız. Sağ oluñız yayınımızğa qoşulğanıñız içün ve bugün siznen çoq meselelerni laf etmege planlaştırdıq ve olardan biri şudır, bu saba, demek, Qırımdan vatandaşlarımıznen laf etkenim vaqıt, işte biz patlama seslerinen uyandıq, dep ayttılar, bugün on doquzıncı iyül, ve Eski Qırımda Ruslarnıñ bu mermi ve mühimmat depolarında ciddiy patlamalar meydanğa keldi ve bu sebepten aqiqaten de Qırım bu künleri ayaqqa turdı dep aytmağa mümkün. Bundan soñra Ukraina istihbarat reisi Kirill Budanov bunıñ Ukraina Silâlı Quvetleriniñ muvafaqiyetli bir operatsiyası olğanını açıqladı. Mına siz bu adiselerge nasıl qıymet kesesiñiz? Bilesiz, men birinci başlacaq olam, böyle pozitiv hayırlavnen, bugün seniñ doğğan künüñ haber oldı. Sağ oluñız. Hayırlı yaşlar olsun, qardaşım. Sağ oluñız. Daima yüzüñe külkü olsun. Seniñ yapqan işleriñ halqımızğa bek kerek. Bu jurnalist zenaatını O qadar fayda ketiresiñ, men belesem, halqımızğa, informatsion taraftan, qol tutmaq, köñüllerini kötermek, o, bu pek böyük iştir. Daima böyle yaş tur, dülber ol, daa ne özüñ kibi. İsteyim ki, bütün niyetleriñ yerine kelgey ve Vetanğa qaytıp, şanslı, bahtlı ömür keçirmege soylarıñnen, dostlarıñnen beraber. Amin. Çoq-çoq sağ oluñız. Büyükten-büyük teşekkürler bu güzel hayırlavlarıñız içün, Riza ağa. Aqiqaten de çoq memnün oldım. Sağ oluñız. Endi keçeyik, ana, bu Qırımdaki patlavlar sanki seniñ bu hayırlap bir şeyler yapqandırlar. Feyerverki. Feyerverkler. Evet. Ebet, soñki zamanlar duyamız, Ukraina ordusı güzel bir meraqlı işler yapıp başladılar. Birincide köpürni patlattılar, ekincide bu Kirov rayonında patlavlar daa ale bitmedi, bu skladlar patlay, köylerniñ adamların biñlernen andan köçüreler, ondan belli ki, anda çoq büyük sklad silâğı bar edi. Maşallah, bizim askerlerge kim da yapsa, nasıl da yapsa, onı biz haberimiz yoq, raket urdumı, partizan patlattımı, amma güzel bir iş becerdiler. Olarnıñ o yerde bu patlavlar başlağanı daa bir taraftan quvançlı, çünki Rusiye turistlerin Qırımğa ketken soyların ya da Qırımdan qaçqan soyların bu yollarnen yiberdiler ve o yollarda aman-aman o taraflardan keçe ve olar o patlavlarnı duyalar, köreler. Elbette, yüreklerine qorqu kire, aqılsız soylarına bar, olar da soyları da bar, rusların aslı çoqsu öyle aqılsızlıq yapalar, tüşünmey işlerini yapalar, qorantaların, balaların bu okkupatsion topraqlarda alıp barıp, cenk ketken yerlerden keçip, özleriniñ canların böyle ölümge qarşı çıqaralar. Endi olarnıñ özleriniñ işi. Bizim işimiz çoq mına bizim analitikler, politikler aytalar, meselâ, anda grajdan halq kete eken, olarğa nasıl endi olarğa nasıl eger olar tüşseler böyle atışqa, oña cevap berildi. Okkupatsion topraqları. Na kirgen adam, grajdan adamımı, askermi, rus askerimi, kim olsa bile, o endi añlay, o yerde cenk kete ve olarğa qarşı, olarnıñ yanına, olarnıñ etrafına atışlar olacaqlar ve olarnıñ canların bizim VSU saqlamacaq, VSU özüniñ işini becermege tırışacaq. Ana, öyle işte. Çoq quvançlı haber dep sayam. Devamı olacaqtır dep duyam, bilesizmi, mına çoq zamanlar, soñğı zamanlar endi bizim ücüm etkenimiz azlıq körüne biriniñ közüne. Ebet, biz, men de, meselâ, ister edim tezce olğay, amma böyle büyük cenk ketken soñ, ağır cenk ketken soñ, qolaynen çezilmeydir, em onı duyamız. Amma da, baqqanda, bizim VSU-mız nasıl ögge ketkenine baqqanda ve olarğa terazige taşlasañ ne qadar Rusiye vaqıt coya edi o köylerni almaq içün, bizimkileri aman-aman ve güzel tez keteler. Şey, eger baqsañ mına, böyle skladlar patlavı ya da köpürniñ patlavı, o devamı olacaqtır ve bu işler becerilse, Ukraina topraqlarınıñ boşatması tezleştirilecektir. Ebet, mına köz ögüne ketireyik, eger demir yol da Qırım köpründe anda Kerçten patlatılsa ve paromlarğa da başlasalar atışma, güzelce atsalar raketlernen, böyle dronlarnen, ne de olsa, soñ bir yaqtan da tırışsalar bu quru topraq yollarını kesmege, ana onnen de Rusiyeniñ cenkni yeñdireceklerini biz körecekmiz. O zaman da belkim de Rusiye içine, generalitet içine, biznes oligarhlar içine belkim bir fikir peyda olur, bu cenkni devamı olarğa tek ağırlıq ketirecek ve bu cenkni mutlaqa toqtatmaq kerek dep, belkim daa bu Putinni yavaştanmı ya da açıqtanmı prezidentlikten çekip, ya öldüreceklermi, qapatacaqlarmı, qaçırtacaqlarmı, ne yapsalar ise, bu Rusiyeniñ politikasını deñiştirmek içün ve o Rusiye ükümetini saqlamaq içün böyle areketler ümüt etemiz, baqayıq işte. Ya mına siziñ fikiriñizce, şimdi intensiv bir şekilde Qırım urulmağa başladı, olsun eski Qırım, soñra köpürni aytıp keçtiñiz, anda öyle bir zarar berildi ki, o köpürge sadece demir yolu şimdi çalışa, demek bu eki taraflı yol çalışmay, anda işte onı işletmek içün vaqtınca 250 metrlik yanında bir köpür qurmağa planlaştıralar, eñ azından böyle emirni Hasnullinge bu şey Putin berdi, yani ciddiy bir zarar körgen bu köpür. Siziñ fikiriñizce, Qırımğa bu kibi uruşlar, bu kibi ücümler, saldırılar faalleşkence, Rusiyeniñ reaktsiyası nasıl ola bile, yani ne beklemek mümkün? Rusiyeniñ eger halqın baqacaq olsañ, o halqı asla bir qoy kibik özlerini alıp baralar. Sanki bir şey körmeyler, añlamaylar. Belki informatsion taraftan da olarğa güzel informatsiya, doğru informatsiya kelmey. Ebet, bilgisi olğan soyu internetten kirip, YouTube'danmı ya başqa saytlardan körünmege, ögrenmege çareleri bar. Amma çoqusı olarnıñ televizordan başqa bir şey körmeyler, bütün informatsiyadan, informatsiyanı televizordan körip alalar. Televizorğa mına baqsañ, olarnıñ informatsion saytlarına. Er şey yahşı, cenk yahşı kete, olar bir qasevetsiz, sanki rus ordusı ögge ketken kibi, böyle malümatlar bereler. Ve bu Rusiye halqı olarğa işanç taşlay, inanalar oña ve öyle bek raatsızlanmaylar. Amma aqıllı tarafı, ebet, olarnıñ arasında da bar bayağı aqıllı tarafı, olar oquğan, bilgen soyları, olar añlaylar, bu cenkniñ soñu olmacaq böyle politikanen. Eger böyle politikanen olar devam etseler, Ukraina ket-kete quvetlene ve, meselâ, siz ayttıñız, mına bu Husnulinmi nedir, böyle bir köpür qoyacaqmız, bağlacaqmız demir köpürine, demir yol köpürine ve arabalarnı andan yollacaqmız ya da bir tamirat yapacaqmız. Bir şeyler tüşüneler. Elbet, bir şeyler başlacaqtırlar. Olarnıñ o qadarlıq parası bar. Ebet. Ve ve böyle tüşünmezi, aqılsız işler yapmağa azırlar. Bilesizmi, bu ministrler, mına, men kördim bu reportajnı Putinnen beraber, olar laf etkenlerin. Aslı Aqılına kelmey bu Husnatulinni degey Putinge biz belkim toqtatayıq bu işni, belkim endi bu böyle alğa qaldı, bu köpürni başlasaq remontına remontına o zaman yana bir raket kelip yandırsa bunıñ soñu yoq, endi añlaşıldı dep böyle laflar çıqmay. Oña ne, oña şimdi para berecekler, o paranıñ yarısını cebine qoyacaqlar, oña quvanalar, tek podrâd olsun, amma ne becerecekler, ebet, bir şey becerecektirler, amma bizim ordumız da oñı çoq baqıp oturmaz. Menim asla duyuşım, bu, bekley edik bu ucumnı, mına bu ucumlarımız başlağandır, yavaş-yavaş çoqlaşacaqtır. Onıñ içün onıñ artına devamı da olur, o köpürni qaldırmazlar. Ya mına mında böyle bir telüke meydanğa kele. Misal olaraq, biz uzun vaqıttan berli köpürniñ yoq etilmesi kerek olğanı aqqında laf etemiz. Neden? Çünki bu köpür üzerinden Rusiye askeriy tecizat, mühimat ve mermilerni Ukrainanıñ cenübiy tarafına temin ete. Ve aqaten de bu Ukrainanıñ qanuniy böyle bir askeriy bir maqsadıdır. Yani orasını urmaq. Amma misal olaraq Qırım köprüni ne içün urmağa isteyler? Qırım, demek, Rusiyeden qopsın ve böylece Rusiye asker, tecizat, demek, temini yapmasın. Ve Qırımda bulunğan ve ketmege yetiştirmegen rus askerleri izolâtsiya içerisinde qalsınlar. Amma olarnıñ yanı sıra andaki bulunğan halq da izolâtsiya içerisinde bulunacaq ve ketecek iç bir yer olmaycaq. Mına siziñ fikiriñizce, köpür burulğan Ukraina askerleri artıq Qırımğa, demek, kirgenleri vaqıt halqnıñ davranışları, yani ne tavsiye etersiñiz? Mına siziñ fikiriñizce, halq arasında vaziyet nasıl olacaq, nasıl olmalı veya başqa bir stsenariylermi köz ögünde tutula sizce? Ebet, bu ağır sualni biz er zaman qonuşamız. Men, meselâ, birincide özümizniñ halqımıznı tüşünem, nasıl alları olacaqlar, çünki o köpür kesilgen soñ, bozulğan soñ ve bu taraftan da quru yollar da kesilgen soñ, ebet, olar izolâtsion qalacaqlar ve mecbur olacaqlar bu Ukrainanı Qırımğa kirip topraqları qaytarması bitkence, elbet, oña dayanmaq kerekler. Çeşit variantlar biz teklif ete edik siznen beraber, nasıl ne yapmağa, amma yana da onıñ soñu olacağını tüşünip, iç de yürekleri qırılmasın, ruhları tüşmesin, çünki böyle işler başlağan soñ. azatlıq yaqınlaşa. Azatlıq, ebet, eñ birinci kerek bizim halqımızğa, başqa halqlarğa da, ebet. Endi men özümizniñ halqımıznı aytsam, adamlar bir nefes alır ediler. Çünki mına endi on yıl yaqında olacaq, bularnıñ izolât tübünde yaşamaları, bizim balalarımız, yaşlarımız olarnıñ mekteplerine oqup, olarnı oqutıp, olarnıñ ideologiyası tübüne, o pek ağır mesele. Onı ana-babalar da köreler, amma ne yapacaqlar, çare yoq. Mektepke barmaq kerek, oqutmaq kerek. Ana, onıñ içün halqımızğa bu zamanlarda daa beraberliknen yaşamaq kerek, bir-birine qol uzatıp, bir-birine yardım etmek kerekler, bir-birini qorçalamaq kerekler, böyle birliknen yaşamaq kerekler. Amma, meselâ, Ukraina taraftan, bizim taraftan, Meclis taraftan bizler de tüşünceler, işler tırışamız yapmağa, Qırım azat olğan soñ, anda bizim avtonomiyamız, milliy avtonomiyamız mutlaqa yerine kelgen. Mende şey, daa bir dovod bar, endi dovod derler ya, Ukraina ükümetine. Ukraina Qırımnı qaytarğan soñ, separatizmden tutıp olmaz. Endi biz, baqıñ, on dört sene keri, 23 sene yaşadıq Ukraina içinde, amma separator küçlerin Ukraina toqtatıp beceremedi. Ne içün beceremedi? O tamır halqqa ne bermedi, özüniñ aqqın qaytarmadı, özüniñ avtonomiyasını yerine ketirmedi, onıñ içün de separatizm oldı. Separatizm kim tarafından oldı? Ruslar, anda yaşağan ruslar tarafından oldı. Şey, eger Qırımnı qaytarğan soñ, anda millionlar, million kelmelerni çıqarmaq kerek. Daa aman-aman millionğa yaqın eski bu Rusiyanı sevgen soyları, olarğa da yardım etmek kerek çıqmağa andan. Ve Yana da bayağı rus qalacaq anda. Olar yana da, nasıl ne olsa da, ükümet olsa da, separatizm küçleri anda baş köterecekler. Eger de bizim milliy avtonomiyamıznı yerine ketirseler, bizler, tamır halqı, bu separatizmni toqtatmağa çaremiz bar. Tamır halqı separatizmni toqtatmağa çaresi olacaqtır. Çünki başqa küçler da Ukraina taraftan nasıl olsa bile küçler onı beceremezler, tamır halq çetke qalsa. Onıñ içün tamır halqqa mutlaqa bermek kerek böyle küç, avtonomiya ve halqımız bu işlerge tırışqay, özüniñ ükümeti qurğay Ukraina içinde ve o zaman Ukrainada bir raatlıq başlar. Ukrainada daa boy problemler olacaq, anda Donetsk, Lugansk tarafta, anda andağı problemalarnı çezilmesini baqmaq kerekler. Amma Qırımda bizim halqımız birinci yardımcı olacaq. Ya mına siziñ fikriñizce, bugün Ukraina akimiyeti, Ukraina iqtidarı arasında bizge bu kibi, demek, muhtariyetni bermek içün yeterli seviyede ıntılışlar, yeterli seviyede, demek, niyet ve davranışlar barmı? Bugünge bu avtonomiya yoluna? E. Ebet, men istegenim kibi o qadarlıq yoqtır. Bir, ebet, añlaymız, cenk vaqtına bütün ükümet cenkni nasıl alıp barıp, cenk, cenkni baqalar, para qıdıralar, ordularğa silâh qıdıralar. Onen bizde bizim sualimiz birinci yerge o zaman qoyulmaz. E, prioritet. Amma bizim sual, e, amma bizim sualimiz sırada tura. Bekle özüniñ vaqtı. Biz bayağı qonuşmalar yaptıq, körüştik ve olarnıñ, meselâ, prezidentniñ oldu ve belki de siz keçersiz Erdoğannıñ çıqışların, oña da mümkün qoşmağa. Ve bu taraftan yavaş-yavaş olsa da işler kete. İnşallah olacaqtır. Onıñ içün, bilesizmi, birden bu işlerni yapıp olmaymız. Yana da cenk, o cenk. Cenk vaqtında er kes cenkni tüşüne. Bizim balalar da mında anda askerlik yapqanları, bizler de olarnı tüşünemiz, nasıl yardım etmege, böyle işler. Ya mına siziñ fikriñizce, aqaten de mına Türkiye Cumhurbaşqanı Recep Tayyip Erdoğan keçenleri Ukraina Cumhurbaşqanınen körüşkeni vaqıt, demek, qırımtatarlarğa muhtariyet meselesini köterdi ve bu aqaten de ilk defa bu şekilde açıq bir şekilde beyan etti Türkiye prezidenti bizge muhtariyetniñ berilmesi zaruriyeti aqqında. Siziñ fikriñizce, Hususan şimdi Erdoğannıñ bu kibi yapqan açıqlamaları, soñra NATO ile beraberlikte, demek, İsveçniñ NATOğa qoşulmasına izin bermesi, Avropa ve Amerikanen şimdi ilişkileriniñ eyileşmesi meselesi bu radikal bir şekilde siyasetlerini deñiştirgeni añlamına kelemi ya da farqlı bir közlemlerge saipsiñiz? Erdoğannıñ çıqışı Zelenskiynen beraber bu aman-aman radikal demek mümkün. Ya Türkiye içün, e. Ondan evel, ondan evel Erdoğan böyle Qırım Ukrainanıñ dep ayta edi, açıqlay edi, başqa sözler qoşmay edi. Bu sefer o başladı bizim halqımıznı bu cenkte areket etkenini ayttı. Qırımtatar halqı küreşe, qırımtatar halqı çetke qalmay. Bu birincide aytqan sözlerini bek begendim, ekincide ayttı, mıtlaqa bu halqqa milliy avtonomiya bermek keregin Türkiye prezidenti aytqan soñ, onı bütün dünya işitti. Onıñ sözlerin işitti Ukrainada elitalar, Ukrainada bizge böyle bu avtonomiyağa qarşı çıqqan küçler de işittiler. Amma Türkiyeni Ukrainada Ana, böyle adımlar bizge çoq yardım etecektir. Ondan başqa, Ukraina da mutlaqa NATOğa kirmek kerek bildirdi ve razı berdi. O da bir büyük bir iştir. Daa bugünge öyle laflar o aytmay edi, amma Türkiyeniñ armiyası NATOda ekincidir deyler, dep aytalar, küçüne baqqanda. Onıñ içün Erdoğannıñ maşallası bar, böyle qol tutqanı Ukrainağa ve mutlaqa bizim qırımtatar halqımızğa, bizim yollarımıznı açmağa tırışqanına. Bunıñ lafları çette qalmazlar. Men bek netem, işitmege isteyim, bazı bir politikler çıqışlar yapa ediler, meselâ, Qırım oblast olsun, Qırım avtonomiya olmasın dep, qana çıqıp aşı çıqıp aytsınlar qana, bu Erdoğannıñ sözünden olar saqınırlar. Ebet. Olar böyle politika alıp barsalar, sanki Türkiyege qarşı çıqma kibi olacaqlar. Amma Ukrainanıñ politikası Türkiyenen mutlaqa dost olmaq, dostluğı olmaq kerek ve Türkiyenen beraberliknen ekonomikasını kötertip ve cenkler, cenkten soñ bile, meselâ, büyük bir böyle soyuz qurmaq kerek olacaqlarını duyalar. Ve öyle de olacaqtır, inşallah. Ya mına siziñ fikiriñizce, Türkiye bizge muhtariyet berilmeniñ böyle bir garant devleti ola bilemi? Eger Ukraina taraftan böyle bir politikler arasına böyle bar, top sizde endi, top bu tarafta. Top endi Ukraina tarafqa tüşti. Ukraina ne aytacaq? Eger Ukraina o zaman aytsa, ebet, biz azırmız bu nelerge, amma, amma da yardım etmek kerek, garantiya bermek kerek, Qırımnıñ ekonomikasınıñ qurulışın o yaq bu yaq, ebet, o zaman Ukraina, Türkiye devamın eter, bir ekonomik adımlarını yapar, tek Qırımğa, tek Qırımğa degil, bütün Ukrainanen beraber bayağı bir işler, añlaşmalar becerirler dep sayam. Onıñ içün Ukraina şey böyle alğa qaldı, onıñ sözlerine men ümüt etem, bizim prezident da bir qonuşmalar yapıp, şimdi birden olmasa da, bir çıqışlarda, körüşüvlerde çıqış yapıp, bu sualni köterecektir. İşançım pek büyük, Türkiye bizim halqımızğa o zaman yardım etecek. Mutlaqa etecek. Aynı zamanda bugün de bilesiz, Türkiyege köçken çoq sayıda vatandaşlarımız var işğal etilgen Qırımdan, hususan bu seferberlik ilân etilgeninden soñra olarnıñ bir qısmı Türkiyede şimdi bulunalar ve anda demek ayatlarını qurmağa tırışalar. Bizde keçenleri bilesiñiz Türkiyege qırımtatar halqınıñ lideri Mustafa Cemilev barıp keldi, o da Antalyada demek qırımtatarlarınen böyle bir körüşme kerçekleştirdi, qırımtatarlarnen körüşti, laf etti, olarnıñ problemlerini diñledi, çezmege de tırıştı. Aynı zamanda, demek, yerleşe bazı vatandaşlarımız anda ve men de bazılarınen laf etkenim vaqıt, işte, Qırımğa qaytmağa planlaştırasıñızmı, dep sorağanım vaqıt, bazıları susa. Digerleri dey ki, ebet, işte, vaziyet tüzelse, Qırım işğalden qurtarılsa, belki o vaqıt degen. Ve bu sadece Türkiye degil, başqa bir çoq ülkelerge vatandaşlarımız savruldı. Mına bu meselege bir problem kibi baqasıñızmı, Riza ağa? Ebet, problem kibi baqam. O büyük bir problem. Amma da, yana da o adamlar, o yaşlar anda çalışsalar, iş, andağı standart işlerine ögreneler, nasıl çalışmaq kerek, nasıl biznes alıp barmaq kerek. Yaşlarımız anda oquylar, Avropa universitetlerde, Türkiye ve başqa, başqa yerlerde. Olar şey qaytmaları, bilesizmi, bizim qırımtatar halqına yollar avtonomiyağa açılsa ve Ukraina qanun boyunca bu avtonomiyanı yerine ketirgen soñ, o balalar, o yaşlar, andağı olğan er kes kelecekler, çünki olar halqına mutlaqa kerek olacaqlar ve halqımız olarnıñ yardımına muhtac olacaq. Öyle, öyle, öyle alğa qalğan soñ, olar anda çetleşmezler ve tek özüniñ komfortını baqıp anda qalmazlar. Çünki anda çıqqan soyları çoqusı ne içün çıqtı? İşğallıqtan qurtarılmaq içün. İşğallıqnı begenmeyip, işğallıqqa dayanmayıp. Onıñ içün işğallıq bitken soñ olar qaytacaqlar ve bizim avtonomiyamıznı qurmağa, halqımıznıñ kelecegin kötermege çalışacaqtırlar, mutlaqa. Ümüt etemiz ki, öyle olur, çünki bu aqiqaten de büyük bir problem, Qırımğa, demek, Qırımdan çıqqan vatandaşlarımıznıñ qaytması, çünki zaten nufusımız az olğan bir bir topraqta, demek, daa başqa yerlerge savrulması bir bir problem kibi körüne. Aynı zamanda, demek, Qırım işğalden qurtarılğan soñra çeşitli memuriyetlerde çoq sayıda insanlar mecburiyeti olacaq. Misal olaraq, keçenleri Tamila Taşeva, Qırımda Ukraina prezidenti temsilcisi bir açıqlama yaptı, dedi ki, tahminen 10. 10.000 kollaborant, yani ihanetçi, mahkeme etilecek Qırım işğalden qurtarılğanından soñra. Olarnıñ büyük bir qısmı qaçacaq. Aynı zamanda Qırımğa kelgen 800 biñden fazla insan Qırımdan zornen çıqartılacaq, yani bu qanunsız kirgen insanlar ve bu problemler meydanğa kelecek. Bu ihanetçiler meselesinde de, ğaliba, zorlanacaqmız, çünki kimin ihanetçi, kimin olmağanını da aynı zamanda isbatlamaq lâzim olacaq. Bir çoqları, işte, bunı ihanetçi dep adlandıra, amma uquqiy seviyede ihanetçi de olmay bile, ya da sadece lüstratsiyağa tüşe bile. Siziñ fikriñizce, bu problemlerden biz qolayca çıqıp olurmızmı, ya da ögümizde aqiqaten de Qırım işğalden qurtarılması, bu bir tarafta bir problem çezilmesi kerek olğan, amma Qırımğa bir çeki düzen bermek, andaki vaziyetni tüzeltmek ve ilâhre, bu artıq daa ciddiy bir sualdir? Ebet, Qırımnı işğallardan qurtarma, qurtarılğan soñ bu problemalar birinci yerge çıqacaqlar. Kelmeler, anda bir millionğa yaqın kelmeler bar. Olarnı mutlaqa Qırımdan lafsız, bir şeysiz ozğarmaq kerek. Asla, bilesizmi, anda qanun da keregi yoq. Olar işğallılarnen beraber, ordunen beraber olar da işğalcı sayılalar. Olarnı tez-tez çıqarmaq kerek, oña Ukraina küçleri, arbiy ordu küçleri, spets podrazdeleniyalar dedi, prokuratura, SBU, olarnıñ küçlerinen olarnı mutlaqa çıqarmaq kerek tez-tez. Deñizdenmi ya da bu quru yoldenmi, olardan qutulmaq kerek. Olarnı anda tutmağa bir daha keregi yoq. Eger anda çoq problema çıqacaq, biri ev aldı, biri ev qurdı, biri bir şey aldı, amma ya da bu qanunlarğa baqqanda, halqara qanunlarına baqqanda, olar okkupant olıp keldiler. Olar, olarnıñ añlaşmaları, alış-verişleri sayılmay, onıñ içün olar mecbur olacaqlar, er şeyni qaldırıp, canlarını qurtarıp ketkenler kelgen yerlerine, kim qayda yaşay edi evelden. Soñundan bizim halqımız da anda bu işlerge ebet mutlaqa qoşulacaqtır. Men er zaman aytam, halqımıznıñ işi kollaborantlarnı baqmağa, kollaborantlarnı çıqarmağa yardımcı olacaqlar. Amma da muqayt olmaq kerekmiz biz. Bilesizmi, bazı adamlar duydular, nu, çoqsuları bileler, öz, meselâ, halqımız içinde kollaborantnı başlarlar onı çaylamağa, er yerge onı aytmağa. Soñundan efirler tola, sanki er kes qoşula, sanki bizde o qadar çoqlar. Bizge o qadar çoq degil. Bizge bir toplam baqsañ, bir bilmem, bir 100 adam barmı, yoqmı, öyle soyları bar. Ana, olarnı da bar prokuratura, SBU, olar baqacaqlar olarnıñ işin. Olar olarnı mahkemege tartacaq, çekecekler. Mahkeme qarar çıqaracaq ve qanun boyunca öz öz yılları hapiste oturıp çıqacaqtırlar. Onıñ içün bizim işimiz, birinci tüşünmek kerekmiz, bu kelimelerni çıqarmaq. O kelimeler qalsalar, olar bizge pek büyük çoq zarar ketirecekler, yaşayış bermeycekler. Ondan başqa, anda bar Rusiyeni pek sevgen soyları, evelki Ukraina grajdanları, rus milleti, Ukrainağa, etot, Rusiyağa qoşulamız dep referendumlarğa qoşuluv, çıqışlar yapıp, o ne qadar rolikler, videorolikler kördik, kökten taş yağsa bile biz Rusiyağa, a olarğa da yardım etmek kerek, olarnı köstermek kerek, olarnı, olarğa yardım etmek kerek, kim hapiske, kim. Rusiye vetanına qaytqaydı. Böyle iş bizim başımızğa tüşecek, biz oña qoşulıp çalışacaqmız Ukraina ükümetinen beraber. O zaman da men inanam ki, bizim avtonomiyamız olur, bizim soñundan qanun boyunca bu çalışmalarnı yapmağa çaremiz olacaq. Qanunsız bir iş yapmağa olmaz. Samosud ya da bir şey o yapmağa olmaz. Ebet. Amma da halqımız içine olacaqtır, ebet, kim de bek öyle bir özün alıp barğan soyları, köyde yaşağan soyları bileler bir-birini. O, öyle soyları, o cinayetçi degil, meselâ, amma bir sevgisini duydura edi anda-mında, olarnı cemaatlıqtan çıqarmağa halqnıñ özüniñ çaresi bar. Halq toplanır köylerde, ana, cemaatlıqtan çıqarılır, o adam Soñunda ne toyğa, ne dualarğa bir yerge çağırılmaz. Kimse de oña aylanıp baqmaz. Ana öyle bizim cezası. çaremiz olacaqtır halqımız içine. Böyle Amma başqa türlü, maneviy bir ceza. amma Elbette ki, men siziñ aytqanıñıznı añlayım, Riza ağa. Siz deysiñiz ki, Ukraina uquqı, Ukraina qanunlarına köre, demek, suçı, Qabaatı olğan er kim, milletke baqmayıp, cezalandırılacaq, amma kene de öz ara böyle öz mahkeme kibi yapmaq, bir şey olmaq doğru degil. Sadece böyle maneviy bir cezalandırma ola bilecek. O da nedir? Demek, bu nasıl utandırmaq, bu bu şekilde böyle masqaralıq etmek ve. Masqara etmek, cemaatlıqtan çıqarmaq, öyle bir çaremiz, halqnıñ olacaq çaresi. Öyle de yapa ediler. Men Balalıqtan bilem o öyle qorantalarnı, kimlerni bu cemaatlıqtan çıqara ediler. Onı er yerge yazıp yürmey ediler, betine de bir şey aytmay ediler, amma er kes öz arasına bir, bilmem, laf etkende, netkende bir kelişe ediler ve olarnen kimse qonuşmay ediler, olar çetke qala ediler. Öyle söyle, öyle bir nemiz, tarihimizde öyle olıp keçken zamanlar da oldı, dep duyam. Mına, aqiqaten de çoq doğru aytasıñız. Demek, Qırımğa qaytqan soñ bu kelmeşekler de meselesi çoq önemli, amma bizim milliy siyasetimizge qaytacaq olsaq, bu asıl da çoq müim bir sual, çünki körünişke köre, demek, Qurultay, Milliy Meclis, saylavları Qırım işğalden qurtarılğan soñra başlamalı, başlaycaq da. Bunı artıq asıl da Milliy Mecliste laf etesiñizmi? Bu kibi muzakereler barmı bugün ve mına siziñ yeriñizge siziñ kibi kele bilecek insanlarnı, gençlerni şu an, şu anki vaziyette siz şahsen köresiñizmi, Riza ağa? Yazıq ki, böyle Milliy Mecliste biz böyle qonuşmalar yapıp olmaymız, çünki çoqusı meclis azaları Qırımda. Mında bugün baqsañ, mında bizim ofisimizde dört Milliy Meclis azaları bar. Öz aramız, ana, körüşsek, bir-eki qonuşamız. Mındağı çalışqan qırımtatar balalarınen de, ebet, er zaman böyle qonuşamız, laf etemiz, er kes özüniñ fikirin fikirleşemiz, amma böyle qarar çıqarmaq içün ya da böyle bir terenden baqmaq içün bugün öyle çaremiz yoq. Ana, er kim, kim efirge çıqıp ola, kim, meselâ, reisimiz, bizim milliy liderimiz, ana, o zaman bu suallerni olar açıqlamağa, açıqlamağa olarğa çare ola. Amma mıtlaqa böyle toplaşma, yazıq ki, becerip olmaymız. Amma da yana da bizler tüşünüp, er kim, yanaşa siziñ mına jurnalist efir den halqımıznen qonuşmaq, o da bek bek büyük iştir. Meselâ, mına bu suallerni biz siznen qonuşamız, eger halqımız bularnı sabırnen baqsa, diñlese, özüniñ fikirin toplasa, soñra halqımız öz soylarınen, öz dostlarınen. laf etişse, fikirleşse, kerek olsa, mına, e-mail poçtağa fikirleri yazmaq mümkünler, onı o qadar da andan baqıp olmaylar, em baqmağa da çareleri yoq olarnıñ. Ana, ya da telefonen bir-eki teklifler berseler, ebet, biz oña köre yana da tırışacaqmız, bu suallerni köterecekmiz. Em öyle de ola, yaqınlarda, meselâ, Qırımdan tanışlarımız bir teklifler etken ediler, Podolâk bir güzel bir lafnen çıqqan edi, bu halqımız içün. Ebet, aha. Ne kibi teklif? E, soñ olar teklif ettiler, Rizağa anda aytıñ, oña mıtlaqa bir teşekkürler bildirsinler, dep netip. Soñ Mustafa ağanen qonuşqan edik, ve de böyle-böyle andan neler, istekler yiberdiler. Men de oña qoşulam dedim, asla. E, Mustafa ağa o de telefonen soñ laf etti, teşekkürler bildirdi. E, er şey yahşı. Eki afta keçmey, kelin içün bir laf aytalar, öyle bir şey, toyğa bir ne bozdı. Ana, öyle, öyle de oldı. Bu politika. Politikada er şey olmaq mümkün, amma da yana da oña teşekkürler bildirildi, onıñ evelki, evelki lafları içün, güzel, doğru lafları içün o teşekkürler oña bildirilgen edi. Amma tüşünsin o adam, meselâ, öyle adamlar, mına bugün Türkiye prezidenti bile böyle teklif etti, ana, tüşünsinler olar. Ebet, fikirlerini olar deñiştirmek mümkünler. Olar da bu fikirge qoydı, yana biri yaqınlarımı, bilmem nasıl olıp, yana şaşmalap, öyle soyları ola. E, e, şaşmaladı, amma müim olğan, şaşmalağan soñra hatasını añlaması, qabul etmesi ve tüzeltmesidir aynı zamanda, çünki bu kibi şaraitlerde, e, şaşmalağan ne yazıq ki çoq ola. Ve soñ olaraq, Riza ağamna yayınımız aman-aman yekünlenmekte, aytmağa istegeniñiz bir şey barmı? Men bilem, daa çoq laf etmegen, laf etmegenimiz, laf etmek kerek olğan sualler bar. Ümüt etem ki, nevbetteki yayınlarımızda Muzakere etermiz, vaqtımız artıq ne yazıq ki bu künlik soñuna kele. Aytmağa istegeniñiz bir şey olsa, buyurıñız. Birincide, meni baqıp olğanlar, baqqanlarğa, Qırımda yaşağanlarğa böyle bir quvanç Berip kelgenine bizler quvanğanımızğa, sizler quvanğanıñızğa beraberliknen duyamız. Yaqında Qırımnı işğallardan qurtarması yaqınlaşa ve işanç bitmedi, işançımız daa ziyade köterile. Bu bu soñki areketler başlanğanları daa bir yürek bere bizge. Mına, bugün informatsiya keldi, Amerika bu kaset raketler, snarâdların berdi, bir qaç künlerden olarnı çalıştıracaqlar. Bilesizmi, er zaman güzel haberler ketire. Onıñ içün halqımız, bir zaman ruhuñıznı tüşürmeñiz, bir-biriñizge qatnaşıñız, bir-biriñizi sarıñız, külüñiz, oturışıñız. Qave içiñiz. Bir şeyden de qorqmañız. Qorqmaq, o, özüñi incıtmaqtır. Amma qorqmayı, beraberliknen qonuşsañız, siz de moral taraftan yeñersiz, Ukraina da küç, küç taraftan yeñer ve bütün dünya bizge qol tutar. Amin. Kelecegimiz bizim çoq güzeldir. Amin. Büyükten Sağ büyük olsun teşekkürler. qalıñız. Çoq sağ oluñız, Riza ağa. Selâmlar. Qoşulğanıñız. Büyükten-büyük teşekkürler yayınımızğa qoşulğanıñız, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Ümüt etem ki, nevbetteki yayınlarımızda da bağlanar, qırımtatar tilinde yayınlarımızğa devam eter, soñki aktual meselelerni muzakere etermiz. Büyükten-büyük teşekkürler. Milliy Meclis azası İnşallah, Riza inşallah. Şevkiyev bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, ATR telekanalınıñ ekranları başından ayırılmañız. Biz elimizden kelgence bu şaraitlerde bile Yayınlarımıznı devam ettirmege ve sizlerge soñki adiselerni laf, tarif etmege tırışamız. ATR ile oluñız, eyiliklerde körüşkence.